Nyob zoo tag nrho rau cov niam tsev txhua txhua tus na. Ntawm no kuv yog Lis xeem Yaj, kuv yuav los qhia txog ib tsob tshuaj los yog ib tsob zaub na. Tsob ntawm no lus Nplog lawv hu tub qhaj, ho lus Hmoob coob coob leej lawv hu nyias hu nyias na, tab sis muaj ib txhia lawv hu tias qhaus rau aub no. Kuv xav hais tias peb txhua leej txhua tus yeej paub txog tsob qhaj ntawm no lawm, rau qhov hais tias tsob no peb Hmoob ib txwm muab siv los ua a has, ua zaub mov noj, xws li ua xyaw qhaub poob los yog ua nqaij thiab ua xyaw zaub mov lwm yam thiab. Tab sis tshuav coob leej ntau tus txawm tsis tau paub hais tias tsob qhaus rau aub ntawm no nws zoo tshuaj thiab. Yog li ntawd, hnub no kuv ho yuav los qhia hais tias tsob qhaus rau aub ntawm no nws ho nws zoo li cas, nws yuav pab tau tus neeg mob li cas thiab. Xws li hnub no kuv yuav los qhia rau peb sawv daws paub ces yog muaj peb yam os. Yam thib ib ces yog zoo mob plab na. Yam thib ob ces nws zoo mob zoo hnoos na. Yam thib peb ces yog zoo raws plab ntuav, tus me nyuam uas raws plab es nws ntuav nrog ntawd na. Yog li ntawd txuas ntxiv no mus kuv yuav los qhia hais tias peb yuav muab los siv li cas thiaj li zoo tshuaj no na. Peb tsis siv nplooj tsis siv kav na, peb siv kiag lub hauv paus qhaj los yog hauv paus qhaus rau aub no kiag xwb os. Siv li ntawm uas ib lub hauv paus ntev ntawd peb khawb tau los no los yog peb yuav tom tab laj no yeej laib yam li thiab cov no. Peb muab los ces peb coj mus rhaub rau hauv lub lauj kaub. Ib lub hauv paus ntawd ces rau dej li 1 lis no, rhaub kom nws npau npau ces mam li muab thau los ces tos kom nws txias, txhob cia txias txias heev na, sov so xwb os. Muab rau nws haus ces yuav zoo mob ntau yam na, mob plab xws li mob plab, tus neeg uas mob plab ntswj mob ntawd los yeej zoo, tus neeg uas hnoos hnoos los yeej zoo thiab, ho tus uas raws plab ntuav ntawd los zoo thiab na. Yog li ntawd peb sawv daws coj tsob tshuaj no mus siv seb puas tau txais txiaj ntsig zoo rau hauv peb lub cev thiab os. Mam li sib ntsib dua rau lwm daim tshuaj nawb.